En satt að segja, það var hún eina ástæðan fyrir að ég mætti tíma. Já, er þetta að verður tilbúna? Já! Ja, meer weet.
Janet mín. Allt er lukkunar pannfýtt. Já. Fólk segir að Betty sé bráðduglega elda. Já. Og sjálfur á Ralfon á stöðuhækkun eftir. Eitt til tvö ár. Já. Herðu Janet. Já. Ég vil að þú vitir eitt. Ég virði það mjög hver fjótt og greitt. Þú gast hrúðan blóminn frá hinum reitt. Og hva? Fjóttir var mórett og gríslíkt. En mér þykir allt saman og nýtt. Hlustaðu róleg á mál mitt. Ég vil þetta veit sem er erfitt. Janet, ég elska þig. Steinund og stórgrínt. En stofnandi bálið er brennheim. Vagnar ekki mín en mér mín. Ég vil þetta leik sem er erfitt. Janet, ég elska þig. Fingur göllu bæði, góður gægi. Gæðan fylgir og sá þennan. Hér og hafa
Ég kem með þér. Nei, það er alveg óþarfi að við verðum bæði rennandi blaut. Ég ætla að koma með þér. Elskan mín, það er líklegt að í kastalanum sé ofsalega falleg stelpa og komin aldrei til baka. Blaut. Já, en það er rigning. Já,
Þetta er sennilega eitthvað skonar veiðiskáli handa ríkum sérvitringum. Eru þú skelfur? Já, ég er holdvot. Komdu. Fyndu hérna. Það kemur heilt loft úr ristinni í vegnu. Harðu peysunni þinni og þurrka hann hérna. Ég skal vera á vegni. Ekki fara því, standa hérna. Rólegt, Janet mín, ég er hérna hjá þér. Það er ekki að óttast. Þetta er allt í stakasta lagi, Janet mín. Öðu fyrirgefðu. Ef við getum hengið að slá á hráðinn hjá þér, þá drífum við okkur strax af stað. Þú hefur greinilega í nóg að snúast með að undirbúa heilmikla veistu hérna. Já, ég hafi ratað að dálítið sérstætt kvöld. Húsbandinn er á þeim bröksónum. Sá er heppin? Já, hann er heppin, ég er heppin. Þið eru heppin, við erum öll heppin. Öllum Eddi? Sess! Eddi, sen. Sess! Húsbóndin ætlaði sér einungis að hjálpa piltinum í betri stöð. Það er lossvett, framtak. Já, manni finnst ekki lengur enn síðan í gæra að hóf. Hvert? Yfirum. Agndofa sé ég. Erfi tímans venda. Æði er óhemju fólk, en takið vel eftir. Hvað tekur frá þetta? Í tíma er ég við stjórn. Ég fyrir í minni, við tókum við tíðni. Tveimunum, sekund í senn, en svartnætti sviftir. Og ómælið allt í Þökkum að kýrnið í land Þökkum að kýrnið í land Eitt bakkur fyrst frá hopp Og þetta er hægist nú Hafið hendur á mjög Og ég er saman nú En ég er ekki náttri Það getur spæði Þetta er það að byrja.
stöðu burt. Við viljum síst verða til amma. Svo þessi þitt brakk og þú átt engan tjall, en grein mín ekki þennan flýti. Því gott við nættum blóð er meinar að bót og ég sendi ykkur gert mér úr víti. Og segðu frá hikju verk mitt í fróin. Ég er að búa til karlmann bæði stóran og steltan sem kynni að reyta mér fróin. Því ég er törf og tönglu frá hinn fráin fram til vanir. Hvað tilrauna stofan geymir hér fyrir ólan þennan til lökkunar titring ég þekki nema rigning og rok til og þungbært og þá að nefnir okir en einkennin ekki. Ertu nokkuð með tattu? Nei, alls ekki! Nú, jæja, þá.
til reyðu, húsbóndi. Við erum þess eins að þú segir til. Í kvöld, kæri Brad og Janet, verðið þið vitni að byltingu í lífefnafræðilegum rannsóknum. Í kvöld eignast ég sjálfa Paradís. Mikið eftir heppi? Já. Eiginlega stóð þurrlegt hvernig það kom til. Eiginlega einn af duttungum örlaga. Ein af þessum stundum þegar engin glæta við þitt framönda. Spýðið er tapa. Maður er settur upp að vekk. Helst ekki skelfingu, en maður fastur í gildur. Það er engin undankomuði. Og þó svo hún finnist, væri hún áraðanlega hraðferð, aðra leið til hafsauga. Og þá! Allt í einu. Kemur hugur í ómun. Öll brotum þessa saman í eina held. Astmi gaf maður verið. Hvílíkur hálfviti. Svarið lá beint við alla tíð. Það þurfti dálítið bóha til þetta gerðist. Bóha! Bóha! Þannig er ég þér ágátuna. Fann þennan dularfulla hverfina þátt. Þennan neista sem er innblástur lífsandans. Já, ég kann öll þau þræði. Ég hef líklaðvöldi að sjá því lífið. Ég get sagt ykkur, Brad og Janet, að þau verið heppin. Því kvöld er runninum svo örlagastund. Þegar skepnun í fögru, sem er mín ein sköpun, er ætlað að fæða. Upp með alla rofa á útljóðsveiflugjafanum og hraðaðu orkustreymi frá kljúknum. Þrjú stig enn! Þetta er allt í himnalagi, Janet. Yeah.
En ef sýnist þér hafa bara tekist allt sæmi með skrokki. Þú ert álagstur margra stunda, stritvinnu. Og nú ert þú, skepnan mín fagra, tilbúin í úrslitaprófið. Hvað segir þið? Almáttur. En fyrst að þegar kynna þig fyrir fjölskyldunni. Magenta Rocky. Hvað þú sagði Magenta? Riffraff Rocky. Komdu sæll, Rocky. Komdu sæll, Riffraff. Columbia Rocky. Komdu sæll, Columbia. Jæja, Brato Jack, hvernig líst ykkur á? Já, ég er ekki fyrir karlmenn sem eru eintómir vöðvar. Ég gaf hann ekki til hann á þér. Hann er með vaxtarræktar að gerða merki frá Charles Atlas. Fyrst léttur vaxtir flutt, kemst í brótt, er heldur í svaðið og slein í rót. En lætur minna sinn brót í líkans rætt fljót. Svo móður honum svellur við að flóðu fram vellur. Hann fer að glitra og gljá. Nutta, á fyrir hann stoltur á stjá, hann verður hættur heilsufæði og frambla við til til að byggja upp herðar, sterk læri og kvinn. Hann yfir hugsa þessi væskið ef hann vissi hvað ég kann á rétt skemmt í vikur. Get ég búið til mann. Hann þrýkir og þvingar sem og beigir sinn ból að búa þannig við spennu. Lítur á út einda allt er þetta rugg eftir að láði ég fann á rétt skemmt í vingur. Get ég búið til mann. Heita sól, en meira glóró.
sjarma, en enga vöðum. Samband okkar var huglægt. Sjáðu krafta, jötta, mikla, kreppa, harða, vöðva og Lofa þú að segja frá þessu?
Rannsóknarstofan er tóm. Rocky er sloppinn. Nýi leikfélagi leikur einhvers staðar lausum hala hér í húsinu. Just a minute.
hann á tilfinningu sínum. Þegar hann fór Pálum kemd að leik með Valvo á hann vinnum. Stjáni byrðist hver myndin á annari, að auðum göngum, mannlausu villaðu. Loks var ég ekki lóti. Í svefnherri, Þetta er búið. Búið. Þá
úrskurðarvald fræðimanna heldur byrja að vísa þeim rétta boðleið til hjartans. Og þið með treysta því að brata í hjarta á réttum stað. Víst getur hent, hún gleymi að hringja. Sinni engur síman hjóð. Víst getur hent, hann hætti að klingja. Orð frá þér, í eira mér. Ég vil engin tá, ég vil engur glata. Ég trúi á annan bjartan dag. Orð veita sár, en einni bata. Eitt frá þér. Í eira mér kemur öll í lag. Minn stingur ekki gata, jó. Í orðana ón getur því muna. Sá heyrir hjarta ljúfan tón. Þann rétta rón sem færið unna. Orð frá þér, í eira mér ber ástar hljóð. Völfur, völfur, hvað þetta væmið? Alveg ruslu tuskar mín, skulið voga sér að sörga sköpunverk mitt. Hvernig gastu gert þetta? Óskóndi, hvað kominn gestur? Kallið hann Scott! Doktor Everett Scott! Þekkir þú þennan við aðra? Þekkir þú þessa manneskju? Já, ég hefði nú haldið það. Þetta er gamalt vinur mín. Ég skil. Fundum ykkar verið ekki saman af hendingu. Þú komst hingað af ásendur á. Nei, það er alveg rátt. Það sprakk á bílum, ég sagði þér frá því. Ég veit þér hvað þú sagðir mér bara allt. En doktor Everett Scott. Ég er svo sem kannast við nafnið. Já, hann kenndi okkur eðlisfræði í framhaldsskólanum heima í Delton. Og nú erum farið að starfa á ríkisskólanum, ekki sagt. Gamla tiltæki, hjá rannsóknastöðinni, sem kannast og kallaða ljúfandi föðurhundi, ekki rétt. Má svo sem vel vera. Ég bara veit það ekki. Baðflennan er komin inn í kastanum. Aha. Hann er í senstofunni. Ja. Ég vil fá hann hingað. Og sagt við Rocky og Janet líka. Nú skulum við slá út af í minni veistu. Þessi eru þrý óendur gestir. Skulum fá að skemmt okkur. Með sýningu sem ég sjálfur. Ætla að stjórn. Frankenfurter! Var kom að því að við hittum? Doktor Scott! Nei, bra! Hvað er þú að gera hér? Enga uppgerð, Doktor Scott. Ég veit vel að það var tappur í áætlinginni. Að senda Brad Majors og kvenmanni hans á undan mér. Til þess að kanna aðstæður. En mér þykir leitt að tilkynna það að þeirri áættum verður breytt. Ég vona að þú sért svolítið sveigjanlegur, doktor Scott. Ég veit að Brad er það. Já, það er mér eiður sæl að það kemur afskaplega óvart að Brad
hingað í leit að Eddie. Eddie! Eddie! Ég sá hann hérna. Hvað er snú Eddie, doktor Scott? Já, það vill nú þannig til að ég veit töluvert ýmislegt. Og það vill þannig til að Eddie er ná frændi minn. Doktor Scott! Já, pilturinn er systursonu minn. Hva? Janet! Doktor Scott! Janet! Rocky! Janet! Eins og stendur á, verður ekki gert krafan kvöldsvæðina. Lóðum
sendi bréf. Hvað er í því? Hvað er í því? Þú skalt velja myndi mín og þessa hálf heilalösa rokkis.
Hann gerir það ekki að gamli sínu að skemmta sér. Ég vil að því að brosa fyrir mig til. Og börnin mín gera uppreist að gegn mér. Rocky er farin að haga sig nákvæmlega svo Eddie. Kannski voru það reynist og kannski það heilum og honum á milli þeirra. Hvenær þurfum við heim til Transylvaníu? Gjórum hundið á þessum heimi? Margaret. Ég er afar þakklátt þér, honum bróður þínum. Þið hafi reynst mér hinn tryggustu hjú. Og slíka tryggur, Beranlaug. Þú munt komast að raunum það að þegar sá gallið þér á mér, get ég verið mjög svo erláttur. Hvað? Einskýsaskoði? Og það skaltu fá! Nóg af því! Drífum okkur! Gestum okkar er fara að leiðast. Sýningin er í þannig að hefjast. Thank you.
hvað hefur frest af henni Fay Wray? Henni fáuðu satín glæstur úr. Klæðið fjall, fjettað mær. Ég var klökkur, grátinn nær. Því ég þráði að klæðast eins og hún. Frá vitfyrringu hörðum við heim til
ég aftur ef ég má. Thank you.
hann Eddi. Já, kannski var þetta fyrir bestu. Nú skalt þú fara, doktor Scott, á meðan tími vinst til. Nú geislum við öðrum kastalanum heim. Það var engin stjarnir að kynfra í vetrarbrautinni í Transylvaníu. Farið nú! Þá er hlutverki mínu næstum lokið, mín fagra systir. Þá rátt getum við haldið heim, til tungskínsbjart að stranda. Þá hjart, kæru planet, minni okkar. Ó, þú langþráðar, kynfráðar stjarnar, plánir þær nætunar. Loks fá að dansa og syngja í myrkur jólast til að skrefi til hægis. En tökum nikkin á grín. Þá gerst ég farið í kallar, konur og menn. Yeah.